nyuma y'uko tubagejejeho inkuru y'umuburo ukomeye cyane watanzwe n'abayobozi ba M23 Colonel Wiringoma Lieutenant Colonel Bertrand Bisimwa ndetse na Lawrence Kanyuka. Ubu noneho amakuru mashya agezweho nuko M23 yagize gutya nayo ntibirebere ikavuga ngo ntabwo mu Burundi ngomba gukomeza guturuka ibisasu birimo kuza kuturasa hano muri Kamanyura ndetse na Katogota ndetse na Kaziba, ahubwo natwe tugomba kugira ikintu dukora. Nibiki bibaye byose turabibafitiye muri aya makuru. Turareba umusirikare ukomeye cyane w'u Burundi agize gutya aricwa, yishwe nande, yishwe na M23. Uwo ninde, biri buze gucura iki, byose turabibafitiye, tugiye kubigarukaho. U Burundi none buzanye n'indi strategy ikomeye cyane mu buryo bw'imirwanire, byose turabigarukaho. Weho bana natwe kora subscribe ujye udukurikira umunsi ku wundi, ibyiza byose uzajya ubisanga hano. Tudatinze rero reka dutangire. Ejo nibwo twabagejejeho umuburo ukomeye cyane watanzwe n'abayobozi cyangwa high ranking officials bo muri M23. Ubu noneho ntabwo bikiri umuburo, ahubwo uyu mutwe ugize gutya urasa ku butaka bw'u Burundi. Ni nyuma y'igihe ingabo z'u Burundi zisuka amabombe mu bice bituwe n'abaturage benshi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Amakuru aturuka mu Burundi aravuga yuko ingabo z'M23 zarashe igisasu ahitwa Nyakagunda muri zone ya Rugombo iherereye mu yahoze ari intara ya Cibitoke. Iki ni igisasu amakuru avuga ko ngo cyakomerekeje umwana w'imyaka 3. Hanyuma rero ejo muhagana mu masaa 6:50 ngo ari ikindi gisasu cyaturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nabwo cyarashwe ku musozi wa Mparambo uherereye muri commune Cibitoki, kigwa muri metero nke uvuye mu birindiro by'ingabo z'u Burundi. Ambasaderi Arenyamitwe ugeze kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi abinyujije kuri X yavuze ko kuba biriya bisasu byarashwe atari kwica mu buryo bubabaje amategeko mpuzamahanga gusa, ahubwo ari n'igitero kigaragara kandi cyeruye ku busugire bw'igihugu cy'u Burundi. AFC M23 ikaba yarashe ku Burundi mu gihe yaba kuwa 4 yaba ndetse n'ejo kuwa 5 u Burundi bwakomeje gusuka amabombe mu duce twa Kamanyura na Katogota mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo nk'uko nari maze kubivuga. Ejo abarundi bageze gutya barasa umunara w'itumanaho wa societe y'itumanaho yitwa Vodacom. Ni umunara uri hariya muri Kamanyura, bagira gutya barawurasa. Uwo munara ejo twarabiberetse urimo ugurumana, ndetse tubereka n'uburyo barashe ku bigo by'amashuri bakomeretsa abanyeshuri, abandi baricwa. Hari urutonde rurerure cyane M23 ikomeje kugenda itangaza igaragaza uburyo abarundi ibisasu barimo kurasa birimo kugenda bikica abantu hariya mu gihugu cya Kongo hara muri Kamanyura. Ni bisasu rero abayobozi bo mu M23 bemeza ko hari abaturage benshi byisha, abandi birabakomeretsa, byisenya ibikorwa remezo birimo amashuri, inzu nyinshi z'abaturage n'ibindi. Ibyo bisasu rero by'ingabo z'u Burundi muri turiya duce twombi kandi byatumye abaturage benshi bava mu byabo barahunga, bamwe bahunga berekeza mu mujyi wa Uvira, mu gihe abarenga magana ubungu barakisana bagera mu bihumbi bamaze guhungira mu gihugu cy'u Rwanda. Urumva rero M23 nayo yarakaye, irimo irasubiza u Burundi. Gusa nanone tukiraho ngo mu gihugu cy'u Burundi tujye ku yandi makuru arimo kuvugwamo. Hari umusirikare w'u Burundi ugize gutya aricwa. Uyu nguyu ninde? Uyu nguyu yitwa Lieutenant Colonel, ni umusirikare mukuru, Lieutenant Colonel Atanaze Minani. Uyu nguyu bantu bo mu Burundi baramuzi, yari umuyobozi wa batayo ya 8 y'ingabo z'u Burundi ziri kurwanira hariya mu burasirazuba bwa Kongo. Uyu nguyu akaba yishwe arashwe n'umutwe wa M23. Aya ni amakuru urebye yatangiye gucicikana ku mugoroba, ariko turabareka tubanze dutohoze. Uyu mugabo rero ngo yaguye mu mirwano yahitanye n'abandi basirikare benshi b'u Burundi mu gace ka Ruvungi. Ejo twavugaga yuko hishwe abasirikare 143, ariko hari abandi bishwe ari muri Ruvungi. Abangaba bakabara abarundi barwana ku ruhande rwa FRDC, bakaba bahanganye na M23. Uyu Lieutenant Colonel Minani yahoze mu ngabo za kera z'u Burundi ex-FAB, akaba yarazamuwe mu ntera agahabwa ipeti rya Lieutenant Colonel muri Nyakanga uyu mwaka. No kuva mu kwezi kwa 7 nibwo yagizwe Lieutenant Colonel. Bakaba iri peti bashobora kuba bararimuhaye kugira ngo ajye kuri mission yo kurwana hariya muri warasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.
mu bemeje amakuru rero y'uyu mugabo harimo n'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu, akaba n'umuyobozi w'umuryango Focode Pacifique Ninahazwe, ngo bitangaje kuri X ye. Hari n'abandi yatangaje nabo tugiye kugarukaho bamaze kwicwa cyane. Lieutenant Colonel Atanazi Minani, urumva ni umuyobozi yagize ati Lieutenant Colonel Atanazi Minani, umuyobozi wa bato ya 8 y'ingabo z'u Burundi muri RDC Tafok, yishwarashwe mu ijoro ryakeye n'abarinzi be batatu, bakaba bishwe mu mirwano ikomeye muri RDC. Yakomeje avuga ngo niwe musirikare ufite ipeti ryo hejuru mu gisirikare cy'u Burundi wiciwe muri iyi ntambara yo muri Kongo. Akavuga ati kugeza ubu ngubu yaba igisirikare cy'u Burundi yaba M23 bahanganiye muri Kongo, nta ruhande na rumwe ruremeza amakuru y'urupfu rw'uyu musirikare ukomeye w'u Burundi. Ariko ugiye kureba bijya bikunda gutangazwa na Pacifique Ninahazwe, uyu musirikare koko yishwe. Mu ntangiriro z'uku kwezi nibwo hari ihuriro ry'ingabo za FARDC na M23 bagize gutya basubukura imirwano ikomeye hariya muri ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Amakuru akaba yemeza yuko ingabo za RDC, iz'u Burundi na Wazalendo bagiye kugaba ibitero bikomeye kuri Kamanyora. Ibi ngibi bihuye n'ibyatumye M23 ifata intwaro. Yari yamenye amakuru yuko ririya huriro rigiye kugaba ibitero bikomeye muri Kamanyora, igice uyu mutwe ugenzura. Noneho uyu mutwe ugafata icyemezo cyo kubatanga kubarasa. Urebye ibi bintu byanze bikunze nibyo byituma M23 irimo kurwana n'abarundi ishyizemo imbaraga zose. Reka turebe noneho, urebye iburyo abayobozi ba M23 bagenda bagaragaza ibyo abarundi barimo kugenda bakora. Urugero nk'umuyobozi wungirije wa M23 ushinzwe ibikorwa bya politike Bertrand Bisimwa, ejo yagaragaje ko ingabo z'abarundi ziri mu Burundi ziri kurasa muri Kamanyora, Katuguta na Ruvungi. Niwe wabyitangarije. Byanze bikunze rero M23 yagombaga guhita igira biti isubiza. Hanyuma ubu ngubu Uburundi nabwo ariko ntabwo bwicaye. Uburundi ntabwo bwicaye. Uburundi buravugwa ko buri mu mugambi ukomeye wo gukora imyambaro isa n'impuzankano y'ingabo z'u Rwanda RDF, ndetse ngo n'imyambaro isa n'iya FARDC. Amakuru y'uwo mugambi yatanzwe namwe mu bakozi b'uruganda rukorera imyambaro mu Burundi rwitwa East African Textile Manufacturers. Kuwa 28 Ugushyingo nibwo uru ruganda rukorera mu mujyi wa Gitega rwatashywe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Ubwo rero Ndayishimiye yatahaga uru ruganda, hamuritswe imyambaro yarukorewemo irimo n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na polisi y'iki gihugu. Umwe mu bayobozi rero b'uru ruganda utifuje ko amazina ye yamenyekana, yatangaje radio RPA ni radio publique africaine, ko nubwo mu kwezi gushize aribwo ruganda rwafunguwe, rwo rwatangiye imirimo mu mezi 5 ashize, ndetse ku muri ayo mezi rwarimo rukora imyambaro rwihishwa. Uyu mukozi yavuze ko muri icyo gihe ibihumbi by'imyambaro ya gisirikare irimo isa n'iya RDF ndetse na FARDC yakozwe. RPA ikavuga ko ifite amakuru y'uko abakozi bakoraga ahakorewe iyo myambaro mbere yo kugera mu kazi babanzaga gusiga telefone zabo zigendanwa ku marembo. Ikindi bakaba ngo barafatiraga amafunguro aho bakorera, ndetse ngo bakaba baremererwaga gutaha ari uko bwije gusa. Nukuvuga ngo watanze aya makuru avuga ko iyo myambaro ari ibikorwa by'ibanga kugeza ubu hataramenyekana icyo bigamije cyangwa iyo myambaro ikizakoreshwa. Gusa ubuyobozi ngo bwa RDF bwabwiye nuzi radio RPA ko nta soko bwigeze butanga ryo gukorerwa imyambaro ya gisirikare iturutse mu Burundi, mbere yo kutagira ikindi buvuga ku myambaro yakozwe. Hagati umuvugizi w'igisirikare cya Kongo General Major Sylvain Ekenge, ubwo yabazwaga niba hari imyambaro ingabo za RDC zaba zaratumije mu Burundi, yanze kubyemeza cyangwa ngo bihakane, avuga ko ibijyanye n'ibikoresho bitari mu bubasha bwe. Burundi rero buravuga ko gucura imyambaro isa n'ingabo z'u Rwanda mu gihe umubano w'ibihugu byombi maze umwaka hafi utifashe neza. U Rwanda rumaze igihe rudacana uwaka na Kongo, bityo kuba bakora iyi myambaro imeze gutya ngo hari ikintu gisa ngo no gushaka ngo kujijisha cyangwa kuba hari ibyaha bishobora gukorwa, ahubwo Burundi bukabyikuraho, ibyo byaha bikaba byagerekwa ku Rwanda, cyangwa ibyo byaha bikaba byagerekwa ku banyekongo, bo bagasa naho bagaragara nk'abere mu bijyanye n'iyi ntambara.
reka rero iby'aya makuru dukomeze tubitohoze turebe n'aho birimo kugenda byerekeza mukomeze mugire ibihe byiza